Wel, bore da ffrindiau. Mae o'n hyfryd gweld gymaint o wynebau yma. Rhai gwynebau sydd ddim wedi gallu dod ers amser. Mae'n hyfryd croesawu pawb sy'n ymuno o adre heddiw. Dych chi'n gymaint rhan o beth sy'n digwydd yma bore yma a'r bobl sydd yma. Da ni yn dod at yn gilydd, lle bynnag gyda ni yn enw Iesu Grist. Nawr, na i jyst esbonio be fydd yn digwydd bore yma i ddechrau i ni gael y pethau ymarferol allan o'r ffordd. Gai jyst atgoffa chi i gadw pellter cymdeithasol, ddim jyst tu mewn y capel, ond hefyd tu allan ar y diwedd. Ac ar y diwedd, gai annog chi i fynd allan mor gyflym a phosib a i ni gael yn sgyrsiau yn yr awyr iach yn hytrach na tu fewn y capel. Hefyd, gyda'r canu, gewch chi hymian yn dawel dan eich masg, ond dim mwy na hynny gynnau ofn. Ond mae croeso i chi godi ar eich traed, mae croeso i chi godi dwylo, i glapio, i addoli ym mhob ffordd heblaw am canu allan. A pan byddwn ni'n dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd nes mlaen, fyddwn ni'n cydadrodd rhai pethau. Mae croeso i chi wneud y cydadrodd yn dawel tu ôl y masg. Os nad ydych chi wedi dod â gwin neu bara gyda chi bore yma, yna peidiwch poeni. Allwch chi dal cymryd yn eich calon, chi'n gwybod. Ond i chi sydd wedi dod â bara neu gwin, yna yn amlwg fe gewch chi dynnu'r masg am gyfnod byr mwyn cymryd y bara'r gwin, neu eithin lanast yma. Felly, dyna ni, dwi'n meddwl, o ran y pethau ymarferol, so newn ni jyst gyflwyno yr amser i Dduw mewn gweddi nawr. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n diolch bod ni yn cael dod yma. Rhai yn flinedig, rhai yn llawen, rhai aclonau wedi torri, rhai yn llawn gobeithion. O ba bynnag le i ni'n dod, i ni'n mynd i'r un lle, sef at freichiau agored yn tad yn y nefoedd. Felly o Dduw Dad, i ni'n gofyn i dy ysbryd i fod gyda ni bore yma, i helpu ni droi yn llygad tuag at Iesu. A gad i heddiw fod yn fwyd i ni wrth i ni dygeisio a byw i ti gweddill yr wythnos sy'n agor o'n blaenau. Felly, da ni'n cyflwyno bore yma i ti yn enw Iesu. Amen. Na i gychwyn bore yma wrth ymddiheurio chri bach. Nath Rhys ofyn i mi wneud y caneuon da ni'n nabod heddiw, a dwi wedi, ond maen nhw braidd yn hen, felly ella fydd yn ganeuon newydd i chi bore yma. Mae un ohonyn nhw'n emyn, ac o'n i jyst eisiau tynnu eich sylw chi eto at cwpl o leiniau ynddo fo. Emyn William Williams Pantycelyn ydi o, anweledig Roen dy Gari. A mae ddeilain ola y pennill cyntaf wedi ynalu wsos yma. Ennill it eisteddfa dawel yn y galon garreg hon. Mae hwn wedi agoffa fi o llyfr Ezekiel yn yr Hen Testament. Ac dwi jyst eisiau darllen rai ohono fo i chi bore yma. Achos mae'n berthnasol i be na ni edrych ymlaen eto nes ymlaen hefyd. So yn Ezekiel penod 36, adnod 24 trwy 27. Byddai'n eich casglu chi a dod â chi allan o'r glerydd i gyd a mynd â chi yn ôl eich glaed eich hunan. Byddai'n tanellu dŵr glân arnoch chi a byddwch chi'n cael eich glanhau a bob beth sy'n gwneud chi'n aflan ac yn stopio a ddoli eilen ddiwiau. Byddai'n rhoi calon newydd i chi ac yn rhoi ysbryd newydd i chi. Byddai'n cymryd y galon garreg ystyfnig i ffwrdd ac yn rhoi calon newydd dyner i chi. Dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi, i wneud yn siŵr eich bod chi'n ifydd i mi ac yn gwneud beth sy'n iawn. Yr hanes da ni'n cael yn stori'r actau yn sôn am y bywyd newydd a mae Iesu wedi dod. Y bywyd newydd, sef yr ysbryd glân sy'n cael ei nadlu fewn i ni. Yn union yr un ffordd y mae Duw wedi'n creu ni
allan o prydd ac efo anadl, mae'n dod â bywyd newydd i ni. A dwi jyst eisiau i'r ddau lain yma eto ennill i testeddfa dawel a na galon garreg hon. Mae hwn wedi dod yn weddi i mi os oes yma, a swn i'n licio annog chi i gario hynna efo chi yma heddiw, neu be bynnag da ni. Tynnu fy naid i mor hyfryd o'i bleserau pennau maes. Gwneith os fwy mewn 1 munudyn na ganaethau'r byd o bron. Ennill i testeddfa dawel yn y galon garreg hon. Gani hynny eto. Anweledig rwy'n dy garu, ryfedd ydyw nedd dy ras. Tynnu fy naid i mor hyfryd o'i bleserau pennau maes. Gwneith os fwy mewn 1 munudyn na ganaeth yr byd o bron. Ennill i testeddfa dawel yn y galon garreg hon. Chlywodd Crist ni welodd llygan, ac ni ddaeth i galon dyn. Modd ych-mygu gweithach deall natur da fod i dy hun. Eto rwyf yn dy garu, fwy na dim sydd i syrod. A thi hwnt i ddim a glywais neu a welais eto riod. Ich dernefoedd yw dy drigfan, llawer uwch na meddwl dyn. Minnau mewn I selder dear, bechadurus wela fi'n. Eto neiswyt ti mehennair, ath gyfeillach byr sydd fwy. A chan gwell pan fyddi bellaf, na'i chyfeillach ben a fwy. Ennill I testeddfa dawel yn y galon garreg hon. Tyd bechadur, tlawr anghenus, gan clwyfedig trienus un. Iesu'n sefyll
eitha chyf, llawn tostiri, cariad pyr. Gan I clywed hyn unwaith eto a sefyll efo'n gilydd. Ti'n bechadur, ty lawr anghenus, gwan clwyfedig, trienis un. Iesu'n sefyll, ymaith a chyf, llawn tostiri, cariad pyr. Codi yna fa throiad Iesu, bydd ei ddwylo pyr a len. Ymreichia Iesu fy ngwaredwr, y cer, bendithion na mori, bendithion na mori. Tyd sychedig, dyro groeso, I rodd yr arglwydd halu ni. Fydd un iawn, edifeirio, pob grisasau'n dydyn ni'n nes. Codi yna fa throian Iesu, ddwylo pyr a len. Ymreichia Iesu fy ngwaredwr, y cer, bendithion na mori. Dilddwyn natur wedi esgyn, trechodd angau trwy ei waed. Molyn na fi'n bydd dragywyd, cyhoeddi na fi dyna sef. Codi yna fa throian Iesu, pyr a len. Ymreichia Iesu fy ngwaredwr, y cer, bendithion na mori. Codi yna fa throian Iesu, bu ei ddwylo pyr a len. Iesu fy ngwaredwr, y cer, bendithion na mori. Y cer, bendithion na mori, bendithion na mori. Gewch chi eistedd. Wel, diolch fawr iawn Trey am arwain i'n addas iawn ar ddechrau yr addoliad a'r oedfa bore yma. A addoliad sy'n cyfeirio ni I le da ni am fynd gyda'n gilydd bore yma. Ni'n clywed rhyw botel yn syrthio fan yna. Gobeithio bod dim gwyn wedi dywallt ar hyd y llawr.
Ond ddewn ni at hynna nes mlaen. So, jyst y cyhoeddiadau'n sydyn. Mae manylion y casgliad ar y sgrin. Os ydych chi eisiau rhoi, mae croeso i chi wneud trwy'r dulliau yna, neu mae yna blat ar y ffordd allan. Ond fel da ni'n deud bob tro, eich cwmni chi sy'n bwysig, a mae rhoi jyst yn rhan o'n addoliad ni os ydy Duw yn rhoi hynna ar eich calon chi heddiw, os ydych chi yma neu yn gwylio o adre. Mae'r clwb coffi ar Zoom i chi sy'n gwylio o adre yn dilyn yr oedfa, felly mae manylion hwnna ar y sgrin nawr, yr un cod ag arfer, a diolch gyda llaw i Trey a Milia a'r teulu am hostio hwnna bob wythnos. Brittany, diolch Brittany. So, diolch am hwnna. Dwi'n gwybod fod o'n cael ei werthfawrogi gan y rhai sy'n gallu troi mewn, yn arbennig y rhai sy'n methu dod yma mewn person, ynddo fe. So just asgoffa hefyd fod y gwaith plant mynd i fod yn ail ddechrau mewn chydig wythnosau. So da ni'n disgwyl mlaen yn fawr i hynna. Felly disgwyliwch i glywed mwy am hwnna gan Mari ac eraill dros yr wythnosau nesaf. Ac os oes yna deuluoedd yn gwylio adre a bod chi heb fentro nôl i'r capel eto, yna newch beth sy'n iawn i chi, does dim sort of pressure i neb ddod nôl, ond eto mae yna groeso. Felly, os ydych chi yn deuluoedd gyda plant a heb allu dod i'r capel ers trwy'r pandemig, yna, plis cysylltwch gyda fi neu Mari a newn ni rannu y manylion ynglyn â pryd fydd y gwaith plant yn ail ddechrau a sut fydd hwnna i gyd yn gweithio mewn ffordd diogel. So, dyna ni dwi'n meddwl. Newn ni droi at Duw unwaith eto mewn gweddi nawr. Wel, y Dduw Dad, i ni'n diolch bod ni newydd ganu fan yna tyrd bechadur. Ac y Dduw Dad, da ni ddim yn licio meddwl amdano ni yn hunain fel pechaduriaid. Achos pan ni'n cymharu'n hunain gyda'n gilydd neu gyda'r person drws nesaf, ni'n meddwl bod ni'n reit dda. Ond actually, ti'n galw arno ni edrych ar Iesu. Ac yn Iesu, da ni'n gweld perffeithrwydd. Ac wrth weld perffeithrwydd Iesu, da ni yn goleio eto mai pechaduriaid yda ni. Ond o Dduw Dad, does dim rhaid i'r label pechadur fod yn gondemniad bore yma. Oherwydd ti yn Dduw sy'n caru pechaduriaid. Ti yn Dduw sy'n wedi delio efo pechodau ddoe heddiw ac yfori. Felly gad i bore yma fod yn amser le ni'n sylweddoli o'r newydd fod y cadwynau wedi i torri. A bod ni nawr yn bobl rhydd, oherwydd bod ti wedi'n caru ni yn arbennig felly wrth farw ar y groes. O Dduw Dad, bydd efo ni rwan, anfon yr Ysbryd Glân i ddod ar gair yn fyw i ni, ac i ddod â rhan arall o hanes llyfr yr actau fel gair mewn amser i ni bore yma. Ac yn arbennig wedyn, bydd gyda ni wrth i ni ddathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. So mae'r darlleniad bore yma yn dod o Actau'r Apostolion, pennod 4, adnodau 1 i 12. Tra oedd Pedr ac Ioan wrthi'n siarad â'r bobl, dyma'r offeiriad yn dod draw atyn nhw gyda phennaeth gwarchodlu'r deml a rhai o'r Sadiwceaid. Doedden nhw ddim yn hapus o gwbl fod Pedr ac Ioan yn dysgu'r bobl am Iesu ac yn dweud y byddai pobl sydd wedi marw yn dod yn ôl yn fyw. Felly dyma nhw'n arestio'r ddau a'i cadw yn y ddalfa dros nos am ei bod hi wedi mynd yn hwyr yn y dydd. Ond roedd llawer o'r bobl a glywodd beth roedden nhw'n ei ddweud wedi dod i gredu. Erbyn hyn, roedd tua 5,000 o ddynion yn credu yn Iesu, heb sôn am y gwragedd a'r plant. Y diwrnod wedyn, dyma'r cyngor, sef yr arweinwyr a'r henuriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith, yn cyfarfod yn Jerusalem.
Roedd Annas, yr archoffeiriad yno, hefyd Caiaffas, Ioan, Alexander ac aelodau eraill o deulu'r archoffeiriad. Dyma nhw'n galw Pedr ac Ioan i ymddangos o'i blaen a dechrau ei holi. Pa bwer ysbrydol neu pa enw wnaethoch chi ei ddefnyddio i wneud hyn? Cyfeirio maen nhw gyda llaw at beth sy'n digwydd yn y bennod flaenorol, lle mae Pedr ac Ioan wedi pregethu yn llawn ffydd a hyder, ond hefyd wedi iachau. Duw sydd wedi iachau trwy i'w gweinidogaeth nhw. Felly mae'r awdurdod yn gofyn, pa bwer ysbrydol neu pa enw wnaethoch chi ddefnyddio i wneud hyn? Dyma Pedr wedi lenwi ar ysbryd glân yn ei hateb. Arweinwyr anhenuriaid y genedl. Ydyn ni'n cael ein galw i gyfri yma heddiw am wneud tro da i ddyn oedd yn methu cerdded? Os ydych chi eisiau gwybod sut cafodd y dyn ei iachau, dwedai wrthoch chi. Dwi am i bobl Israel i gyd wybod enw Iesu y Meseia o Nazareth sydd wedi iachau'r dyn yma sy'n sefyll o'ch blaen chi. Yr Iesu wnaethoch chi ei groeshoelio, ond daeth Duw ag yn ôl yn fyw. Iesu ydy'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn amdano. Mae'r garreg wrthodwyd gynoch chi'r adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Fe ydy'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl. Bydded bendith Duw ar ei air ac ar yr hanes cyffroes yna da ni'n mynd i fyfyrio drosto fe bore yma. Nawr, mae yna hanes am rhyw esgob yn dweud unwaith, lle bynnag roedd yr apostolion yn mynd, roedd yna reiat. Ond ble bynnag dwi'n mynd, mae yna baned o de. Ym mhenodau cyntaf Actau, i ni'n clywed Pedr, Ioan a'r apostolion cyntaf yn cyhoeddi'r newyddion da am farwolaeth ag atgyfodiad Iesu. Ac yn benodol, i ni'n clywed fod y newyddion da yma yn newyddion da i bawb. Nid just pobl capel, nid just pobl mae'n wythnos etholiad, nid just pobl sy'n foto i'r un plaid â chi, ond i bawb. I ni'n gweld grym yr atgyfodiad a pŵer yr ysbryd glân mewn ffordd real iawn yn yr hanesion yma yn penodau cyntaf Actau. I ni'n gweld gair Duw yn cael ei byrgethu, yn cael ei gyhoeddi'n rymus, ond da ni hefyd yn gweld tangibly yn newid bywydau pobl. Wrth i bywydau pobl cael ei droi ben i weired, wrth i bobl dderbyn iachad, oedd pobl yn clywed a gweld yr efengyl yn newid bywydau. Oedd yna adroddiadau am filoedd o bobl yn dod i gredu. Oedd y newyddion yma am Iesu Grist wedi marw a wedi atgyfodi yn newyddion da oedd yn newid bywydau unigolion a drwy hynny yn dechrau newid cymdeithas. A oedd hwn yn newyddion da. Oedd y newyddion oedd yn amlwg yn cael croeso gan bobl gyffredin yn Jerusalem a'r cylch. Felly pam oedd yna reiat yn dilyn yr apostolion bobman oedden nhw'n mynd? Pam oedd yna bobl yn gwrthwynebu y neges yma reit o'r dechrau fan hyn? Wel, yn syml iawn, os oedd y newyddion da yma ynglyn â Iesu yn troi bywydau pobl rownd a trwy hynny yn troi cymdeithas ben i weired, yna oedd y bobl oedd mewn lle o bŵer a mewn lle o fraint yn y gymdeithas fel oedd hi, yn sydyn reit yn nhw'n sefyll i gochi rhywbeth yn dod nhw. Felly dyna lle mae'r gwrthwynebiad yn dechrau dod i'r efengyl Gristnogol. Pwy oedd yn gwrthwynebu? Wel, i ni'n gweld yn y bennod yma fod yr awdurdodau Rhufeinig yn dechrau ofni
Achos oedd y Cristnogion yma yn cyhoeddi mae Iesu oedd yr arglwydd. Ac yn implaid yn hynna oedd dweud mai nid Cesar yw yr arglwydd. Oedd yr awdurdodau Iddewig yn dechrau poeni, ac i ni'n cyfarfod rhai ohonyn nhw yn y cyngor yn Jerusalem yn y bennod yma. Y pwerau crefyddol yn dechrau poeni. Achos oedd ganddyn nhw i system, mae dyma sy'n rhaid i chi wneud er mwyn dod at Dduw, dyma sy'n rhaid i chi wneud i fod yn iawn gyda Duw. Mae rhaid i chi fod yn deip arbennig sy'n cadw traddodiadau a defodau arbennig, ond nawr, oedd ers y Pentecost ymlaen, ond nhw'n coeddi bod hwn yn newyddion da i bawb o bell ag agos. Does dim rhaid i chi fynd i'r deml nawr, achos mae'r deml Iesu Grist wedi dod ato chi. Felly'n sydyn reit, mi oedd y bobl fawr, y bobl bwysig yn yr hen drefn, o'n nhw'n dechrau poeni, a bydden nhw'n cochi i statws, a bydden nhw'n cochi i dylanwad nhw ar bobl yn Jerusalem a thu hwnt. Nawr yn Jerusalem ar y pryd, mi oedd yn gymdeithas eitha hierarchaidd, mwy felly na'n cymdeithas ni heddiw hyd yn oed. Ac reit ar dop y social strata yn Jerusalem, mi oedd y Sadwceaid. Ac a perthyn i'r Sadwceaid oedd yr archoffeiriad a'i deulu. Oedden nhw'n rhyw fath o aristocrats yn y gymdeithas Iddewig ar y pryd. Mi oedden nhw yn dal pŵer crefyddol yn amlwg, ond mi oedden nhw hefyd a lot o ddylanwad economaidd a gwleidyddol hefyd dros y ddinas a dros y genedl. Ac felly, dyna pam oedden nhw yn poeni yn fwy na neb ynglyn â'r chwyldro tawel yma oedd yn mynd mlaen. Ie, oedden nhw'n poeni am gochi i dylanwad crefyddol, ond oedden nhw hefyd, siŵr o fod, yn poeni y bydden nhw'n cochi i lle breintiedig yn wleidyddol ac yn economaidd hefyd. Nawr, wrth i Pedr ac Ioan gyhoeddi mae Iesu oedd yr arglwydd. Wrth iddyn nhw gyhoeddi, mae'r unig beth oedd angen oedd credu a troi at yr Iesu oedd wedi marw ac wedi atgyfodi, a derbyn rhodd yr Ysbryd Glân. Hynny yw, cael y cyswllt personol yma gyda Duw. Yn sydyn reit, oedd yr archoffeiriad a'i clan, oedd nhw'n cael eu torri allan o'r equation, doedden? Oedd eu pŵer nhw'n cael eu cymryd oddi wrthyn nhw. Nawr, o fynd nôl at her yr esgob, lle bynnag roedd yr apostolion yn mynd roedd yna reiat, ond ble bynnag dwi'n mynd, mae yna baned o de. Oedd y sylw yna gan yr esgob, mae yn heriol i'n Cristnogaeth ni heddiw, hefyd yn dydy. Oherwydd, y gwir amdani yw, yn llawer rhy aml, a dwi'n deud hyn amdana fi fy hun, cymaint ag unrhyw un arall, mae'n Cristnogaeth ni yn gallu edrych mwy fel crefydd y Sadwceaid na chwyldro tawel Pedr ac Ioan. Oedd yr Sadwceaid, o'n nhw'n hapus i gadw Duw yn y deml. A da ni weithiau yn dydyn, yn rhy barod i gadw Duw mewn bocs. Y bocs yna da ni'n tynnu allan ar ddi Sul pan da ni'n dod yma i'r capel neu yn swisio Facebook mlaen. Ond dydy Duw yn Iesu Grist ddim yn Dduw sy'n gallu cael ei gadw yn y deml. Dydy Duw yn Iesu Grist ddim yn Dduw sy'n gallu cadw yma yn y capel. Oherwydd pan nath Duw atgyfodi, pan nath Iesu atgyfodi, oedd e'n cyhoeddi bod e nawr yn arglwydd dros bob rhan o'n bywyd ni, pob rhan o gymdeithas, a bod e nawr eisiau bod yn arglwydd ar bawb sydd yn credu. A dwi'n meddwl bod ni weithiau fel Cristnogion yn rhy gyfforddus jyst efo Cristnogaeth saff, sentimentalaidd, sydd dim ond
yn ysbrydol, heb bod ni'n sylweddoli fod yr atgyfodiad yn chwildroi yn bywydau ni o'n coryn i'n sawdl. Fod y chwildro tawel yma mae Duw yn cychwyn yng nghalonnau pob un ohonoch chi angen arwain i newid cymdeithas. Dwi'n meddwl y dylen ni, felly fel eglwys, fod yn barod i newid power structures y byd yma yn yr un ffordd a mi oedd neges Pedr ac Ioan yn neud i bwerau Jerusalem grynu. Wrth gwrs, dyda ni ddim yn byw yn amser y Sadwceaid. Dyda ni ddim yn byw yn amser y deml. Ond eto mae yna bwerau o'n cwmpas ni heddiw yn does. Mae yna un o'r pwerau mwyaf cryf sydd yn cwmpas ni heddi ydy materoliaeth, ynddo fe? Hynny yw addoli arian. A mi ydw i cymaint a unrhyw un arall yn ffeindio'n hunain yn llawer i aml yn was i'r Duw bach yna. Meddyliwch ynglyn â prysurdeb. Da ni yn byw mewn oes sy'n trio gwasgu pob munud allan ohono ni, yn trio gwasgu y productivity mwyaf allan ohono ni, nes bod ni go iawn yn was i hwnna yn hytrach na gwas i'r brenin yn y nefoedd. Da ni'n byw mewn cymdeithas sy'n mynd hyd yn oed yn fwy a fwy anghyfartal, a mae hwnna wedi weld yn fwy na dim, a wedi dod fwy i'r amlwg yn y flwyddyn dwytha. Os ydyn ni yn bobl yr Efengil, os ydyn ni yn bobl sydd yn pregethu ac yn byw yr un Efengil Gristnogol a Pedr ac Ioan, fyddwn ni ddim jyst yn rhoi arian a bwyd i'r banc bwyd, ond fyddwn ni'n gofyn pam bod pobl angen mynd i'r banc bwyd i ddechrau. Dyna ydy'r math o chwildro tawel sy'n dechrau fan hyn yn actau. Cristnogaeth sydd ddim jyst yn rhyw pick-me-up personol sentimentalaidd, ond Cristnogaeth sy'n newid bywydau pobl ac yn mynnu newid cymdeithas. Nawr, falle bod rhai pobl yn dechrau mynd yn edgy fan hyn, yn meddwl, oh gosh, Rhys, ti'n mynd i droi ni yn communists fan hyn nawr. Wel, fel wedodd Helder Camera cyn archesgob Brasil, when I give food to the poor, they call me a saint. When I ask why they are poor, they call me a communist. Nawr, dwi ddim yn meddwl y dylen ni herio power structures cymdeithas oherwydd bod ni'n farcswyr. Dwi ddim yn farcsydd, ond dylen ni wneud achos bod ni'n Gristnogion. A dyna mae Duw cyfiawn, Duw cyfiawnder yn galw ni i wneud. Nawr, wythnos yma, nath na arweinydd Cristnogol dylanwadol yr enw Rene Padilla farw. Rwy'n wedi clywed am Rene Padilla. Pwy sy'n wedi? Na ni, o'n i'n meddwl bydde ti, Maki. Ti wedi cyfarfod e? Na, mae'n siŵr oedd Dewi wedi. Yeah. Oedd Rene Padilla yn arweinydd Cristnogol dylanwadol iawn, oedd yn dod o Ecuador yn wreiddiol. Ac oedd e'n un o'r bobl arbennig yma, gan bod e ddim yn dod o'r gorllewin fel ni, oedd rhyw insight arbennig ganddo fe i lot o be oedd yn mynd mlaen yn y Beibl. Yn arbennig beth oedd gan y Beibl i ddweud am gyfiawnder, yn arbennig beth oedd gan y Beibl i ddweud am newyddion da oedd y newyddion da i'r person cyfan, chi'n gwybod. A dyma jyst un dyfyniad nes i ddod ar draws wrthos hyn amdano fe. The aim, so fe sy'n siarad nawr, the aim of evangelization, ganhadaeth, is to lead man not merely to a subjective experience of the future salvation of his soul, but to a radical reorientation of his life. Hynny yw, efengil i'r person cyfan. Efengil sy'n newid cymdeithas cyfan. Y math o efengil oedd Pedr ac Ioan yn ei bregethu. Y math o efengil oedd pobl Jerusalem wedi dechrau i gredu.
y math o efengyl oedd yn neud i bwerau Jerusalem ddechrau poeni. Nawr cwestiwn y cyngor yn Jerusalem oedd pa enw wnaethoch chi ddefnyddio i wneud hyn? Drwy ofyn y cwestiwn yma, maen nhw'n gadael i gad i lawr mewn ffordd. Mae'n dangos beth oedd crefydd iddyn nhw. Hynny yw, crefydd iddyn nhw oedd pŵer. Crefydd iddyn nhw oedd rheoli pobl a rheoli cymdeithas. A trwy'r canrifoedd, mae crefydd, yn dydy, gan gynnwys y grefydd Gristnogol wedi cael ei gam-ddefnyddio. Fel hyn, pobl yn defnyddio awdurdod yr eglwys i reoli pobl. A mae dal yn wir am yr eglwys heddiw. Dyna pam bod yn bwysig bod ni'n ofalus efo'r pethau yma. Dyw e ddim yn gyd ddigwyddiad bod rhai o'r narcissists mwyaf wedi cael ei denu mewn i'r eglwys ac wedi ffeindio ei hunain yn y pulpud. A mae wedi bod yn drist yn dydy dros y flwyddyn diwethaf gweld rhai arweinwyr Cristnogol yn lleol ac yn genedlaethol wedi syrthio a wedi cael ei gweld am bwy ydyn nhw, sef pobl yn drist iawn oedd actually just yn licio'r pŵer ac yn licio rheoli pobl. A dyna i ni'n gweld fan hyn. I ni'n gweld yr awdurdodau crefyddol yma a fwy o concern ynglyn â rheoli pobl a dal awdurdod nag ynglyn â actually rhywbeth newydd yma oedd Duw yn gwneud. Nawr, dwi am siarad am funud bach ynglyn â'r isiw yma o arweinwyr crefyddol, arweinwyr yn yr eglwys yn camdrin i lle o awdurdod. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi bod ar y meddwl i ers blwyddyn a mwy, am resymau mae rhai ohonoch chi yn gwybod. A dwi wedi bod eisiau deud rhywbeth amdano fo, ond dwi wedi bod yn aros am yr amser iawn, achos mae'n rhywbeth sensitif iawn i drafod yn dydy. Ond o'n i'n meddwl gyda'r sôn yma ynglyn â'r arweinwyr crefyddol yn Jerusalem yn cam-ddefnyddio i sefyllfa, bod hwn falle yn le priodol i ddweud rhywbeth. Pam bod arweinwyr yn yr eglwys yn ffeindio hunain mewn sefyllfa le maen nhw'n camdrin pobl? A dwi'n siarad fan hyn am camdrin ar sawl lefel. Alla fe fod yn camdrin corfforol, rhywiol, emosiynol a hyd yn oed camdrin ysbrydol. Mae yna sawl hanes am y gwahanol fathau yma o gamdrin gan arweinwyr Cristnogol wedi codi yn y blynyddoedd diwethaf. Fyddwn ni byth yn gwybod yn iawn beth sydd tu ôl pob un o'r hanesion yma. Ond dwi'n meddwl bod e rhywbeth i wneud a camdriniaeth o bŵer. Bod e rhywbeth i wneud a bod rhywbeth am natur yr eglwys yn neud ni yn anffodus yn dir ffrwythlon i bobl fel hyn ffeindio lle i osod gwreiddiau i lawr. Nawr, pam bod fi'n dweud bod yr eglwys yn le ffrwythlon i gamdrinwyr gael lle i roi gwreiddiau i lawr? Wel, mae ffydd yn ymwneud â'r person cyfan yn dydy. Mae ei wneud ar corff, meddwl ac enaid. Ac yn aml, mae'r eglwys yn trin efo pobl ar yr adegau mwyaf tyner a mwyaf bregus ym mywydau pobl. Fedra i siarad fel gweinidog o brofiad. Hynny yw, dwi'n cael mynediad i dau pobl ar yr adegau pe mae pobl yn fwyaf bregus. Dyna ydi natur yr eglwys. Ac felly, dyna pan bod e hyd yn oed fwy sinistyr pan mae yna gamdrin yn codi o fewn yr eglwys yn dyfa. Achos mae yna access i bobl pan mae pobl ar i mwyaf bregus. Felly dyna ffrindiau pan bod e mor bwysig yn bod ni fel eglwys ddim yn trio cuddio unrhyw gamdrin, bod ni yn galw fe allan a bod ni
ddim yn edrych tuag at y byd ynglyn â beth yw awdurdod a pŵer ac arweiniad, o bod ni jyst yn edrych ar Iesu. Ac yn Iesu, da ni'n gweld y model o be ydy arwain a gwasanaethu ac yn y blaen. Maen nhw'n dweud bydd pobl sydd yn camdrin, bydden nhw wastad yn camdrin, maen nhw'n bobl sy'n twyllo yn dydyn, bydden nhw'n ffeindio ffordd i mewn. Ond wrth bod ni'n meddwl am arweinwyr yn camdrin i pŵer, mae'n bwysig bod ni a llyged agored i weld o'n cwmpas ni, nid just rhywle arall dros y môr neu yn perthyn i hanes. So, nôl at y testun. So, cwestiwn Pedr ac Ioan, cwestiwn yr arweinwyr i Pedr a Ioan, yn enw pwy wnaethoch chi wneud hyn? Hynny yw, be maen nhw'n wneud ydy trio stampio i awdurdod nhw ar Pedr a Ioan. Trio cael Pedr ac Ioan i gau i cegau. Dyna maen nhw yn trio gwneud. Oedden nhw yn ofn bod Pedr ac Ioan mynd i exposio i pŵer nhw am beth oedd e, sef dim ond sioe a siam. Hynny yw, cwestiwn passive-aggressive oedd y cwestiwn yma gan yr arweinwyr crefyddol. Doedd e ddim yn cwestiwn genuine go iawn. Nid gofyn yn enw pwy wnaethoch chi wneud hyn, oedd e, ond yn hytrach, be o'n nhw'n dweud oedd, da ni ddim yn cofio roed hawl a pŵer i chi wneud hyn. Ond oedd Pedr a Ioan yn rhannu y neges a gwneud beth yn nhw'n wneud yn enw Iesu Grist. A dyna, ffrindiau, o le mae gwir awdurdod yn dod. Oedd hi wrth Dduw ei hun. Nawr, dwi'n cofio stori am ficer o ganolbarth Cymru unwaith. Oedd yna rhyw drafodaeth mae'n debyg yn yr Eglwys yng Nghymru ynglyn â'r ddefod o ardeinio offeriadon. Ac os i fi di deall yr hanes yn iawn, oedd yna rhyw sgwrs ynglyn ag a oedd angen i'r esgob fod yn bresennol bob tro oedd yna ficer newydd yn cael ei ordeinio. A nath yr offeiriad yma o ganolbarth Cymru godi ar ei draed mae'n debyg a dweud fel hyn, I was ordained by the Holy Spirit. The bishop just happened to be there. Ac a mae'r stori yna yn atgoffa ni beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Duw sydd yn galw ni. Duw sydd wedi'n caru ni. Duw ei hun sydd yn arfogi ni i wneud ei waith. Mae gwir awdurdod, mae gwir bŵer ysbrydol, mae e'n rhywbeth sydd yn dod yn naturiol mewn i fywyd y Cristion gan yn tad yn y nef. Does na ddim fformiwla iddo fe, does na ddim certificate swyddogol da ni fel eglwys yn gallu printio i roi de. Mae e'n rhywbeth ynglyn a sy'n dod allan o'ch perthynas chi gyda eich tad yn y nef. Dydy gwir awdurdod ysbrydol, dyw e ddim angen asyrtio ei hun, ond yn hytrach mae e'n dod yn naturiol drwy gael perthynas iach gyda ffynhonnell yr awdurdod yna, sef Duw ei hun. I ddeud y gwir, dwi'n meddwl mae pobl wan neu bullies os hoffech chi, di'r unig bobl sy'n teimlo bod rhaid nhw asyrtio i awdurdod a'i pŵer fel mae'r awdurdodau yn gwneud fan hyn. Felly bod hwnna'n wir, nid jyst yn yr eglwys, ond ynglyn â le ydych chi'n gweithio. Felly bod chi wedi dod ar draws personalities dros y blynyddoedd sy'n teimlo bod rhaid nhw asyrtio i pŵer arnoch chi. Wel, dod o'r ole gwan mae'r angen i asyrtio pŵer. Mae pŵer naturiol yn dod allan o fod yn genuine, yn dod allan o fod yn eirwyr, ac yn dod allan o gael perthynas iach efo pobl. Dydy awdurdod a'n pŵer ni ddim yn rhywbeth coercive, ond mae e'n rhywbeth sy'n dod allan o gariad Iesu tuag ato ni. Wedyn yn olaf bore yma cyn i ni droi at Swper yr Arglwydd, mae'r Pedr a Ioan yn dweud wrth yr awdurdodau yma, fe
ydy'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl, neu yn yr hen gyfieithiad, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, o blegyd nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r ddynolryw. Y mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Nawr, i'r meddwl modern, mae heiriad Pedr ac Ioan fan hyn yn swndio yn eitha hirchig, yn eitha arrogant, ydy. But Iesu Grist ydy'r unig un sy'n achub, siwr allwch chi wei hynna. Falle mai fe sy'n achub chi, ond chybod, mae rhydd i bawb i farn a mae gwahanol ffordd o achub. So dyna mae pobl yn credu heddiw. A mae'r statement yna felly yn swndio yn hirchig, yn cheeky, yn arrogant iawn. Mae'n swnio'n exclusive iawn, a mae'n swnio'n ddibris o bobl sydd yn credu yn wahanol. Ond fel wedodd Tim Keller, arweinydd o America, the gospel is an exclusive truth, but it's the most inclusive, exclusive truth in the world. Achos, bod Pedr ac Ioan yn dweud, basically mae Iesu yw'r unig ffordd, fe ydy'r unig un sy'n achub. Mae'n bwysig i ni graffu'n fanylach beth yn union oedden nhw'n dweud. Oedden nhw'n dweud mae Iesu yw'r unig ffordd. Be maen nhw wedi dweud chydig benodau'n gynt? Fod yr unig ffordd yna nawr yn agored i bawb. I ddewon a groegiad, pobl o bell ac agos. A pwy maen nhw'n dweud yw'r ffordd? Wel, Iesu. Nid rhyw dduw sydd yn lordio hi dros bobl, ond Duw sydd wedi dewis marw dros ei elynion. Felly, bod yr alwad Gristnogol yn un exclusive, bod ni'n credu mae Iesu yw'r unig ffordd, mae'r ffordd yna yn ffordd sydd wedi agor i bawb. Dyw e ddim yn ffordd i un teip arbennig o berson. Dyw e ddim yn ffordd i bobl o rai cenhedloedd yn unig. Dyw e ddim yn ffordd i un dosbarth cymdeithasol yn unig. Ond mae e'n ffordd i bawb sydd am geisio Iesu. Ac felly, ffrindiau, da ni'n troi at fwrdd yr arglwydd bore yma. Mae yna groeso i bawb sydd am dderbyn cariad a maddeuant a bywyd newydd Iesu at y bwrdd bore yma. I'n arwain i mewn i swper yr arglwydd, da ni'n mynd i godi ar yn traed a da ni'n mynd i gyd adrodd y credo apostolaidd gyda'n gilydd. Felly gai eich gwahodd chi i godi a fydd y geiriau ar y sgrin. Ni'n gweld rhai o chi'n nyrfys fyna. Credaf yn yw y tad holl alluog. Creawdwr, nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd. A gaid trwy nerth yr ysbryd glân a aned o fair forwyn. Dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd. Disgynodd at y meirw, atgyfododd y trydydd dydd, esgynodd i'r nefoedd ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw, credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant bechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gawn ni gymryd yn sedd eto. Gawn ni blygu pen mewn y gweddi wrth i ni baratoi i gymryd. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch yn bod ni bore yma wedi cael edrych ar yr hanes yna ynglyn â sut nath y newyddion da am Iesu ddechrau chwildro tawel yn Jerusalem. Chwildro oedd yn newid bywydau pobl o'r top i'r gwaelod. Chwildro oedd yn dechrau newid cymdeithas, nes bod yr awdurdodau yn dechrau ofni. O Dduw Dad, bore yma, da ni gyd eisiau teimlo
y chwyldro tawel yna yn ein calonnau ni. Da ni'n diolch o Dduw Dad fod dy farwolaeth di ar y groes a dy atgyfodiad di yn golygu yn bod ni yn cael yn troi a'n gwneud yn greadigaethau newydd. I ni'n diolch bod yr hen berson yn marw a bod ti'n galw y person newydd i godi i fyw fel plentyn i ti. Ac felly mae yna wahoddiad i bawb at fwrdd yr arglwydd. Dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sy'n caru Duw, a rhai sy'n eisiau caru Duw yn fwy. Felly, dewch. Chi sy'n gadarn eich ffydd, a chi sy'n amau weithiau. Chi sydd yma'n aml, a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn, a chi sydd falle wedi baglu. Dewch, nid am fy mod i yn eich gwahodd chi, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw yw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Amen. Felly mae yna wahoddiad i ni gymryd y bara. Mae'r bara wrth gwrs yn symbol o gorff yr arglwydd Iesu. Mae Iesu yn dweud, cymerwch hwn yw fy nghorff. Felly gawn ni uno gyda'n gilydd yn llythrennol neu yn calon i gymryd y bara fel arwydd o gorff Iesu. Ac wedyn mi oedd yr awdurdodau yn y deml ddim yn licio bod i hen ffordd nhw o gyflwyno aberth wedi pasio. Oherwydd bod yr un aberth perffaith am bychodau ddoi heddiw ac yfori wedi i gyflwyno ar y groes. Ac felly gawn ni gymryd y gwin nawr fel arwydd o waed yr arglwydd Iesu. Dywedodd Iesu, hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Oed ti'n brifo di drasio ti fewn, wedi llethu gan bwysau dy fain, mae Iesu yn galw. A di popeth yr ydwyd a ben, sgen ti sycher ymafyd o'r ffrwd, mae Iesu yn galw. O tir at yr allor, mae breichiau'r tad yn nawr aled, mae ddeant am brynwy a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. Trod y gen ar ddyfaru ar bai, pair ac oed i tyn naw at o ef, Iesu yn galw. Tir a thal ar gyfoledd a ddaw, bywyd newydd o'r lludw sy'n dod, mae Iesu yn galw. O tir at
yr allor, mae breichiau'r tad yn nawaledd, mae ddiant a brynwyd a gweddfawr waed ein Iesu Grist. O tir at yr allor, mae breichiau'r tad yn nawaledd, mae ddiant a brynwyd, mae'n gweddfawr gwaed ein Iesu Grist. Gawn ni godi ar un traed. O fath waredwr, ond yw enw feddwl, can halleluia, Christ a gododd. Plug o'i flaen ef ydyw arwydd pawb, can halleluia, Christ a gododd. O fath waredwr, ond yw enw feddwl, can halleluia, Christ a gododd. Plug o'i flaen ef ydyw arwydd pawb, can halleluia, Christ a gododd. O tir at yr allor, mae breichiau'r tad yn nawaledd, mae ddiant a brynwyd a gweddfawr waed ein Iesu Grist. O tir at yr allor, mae breichiau'r tad yn nawaledd, mae ddiant a brynwyd a gweddfawr waed ein Iesu Grist. Cariad groes yma goron iddo, dwyrdd bawb am y drysor ac